Takulandirani ku AMTV Malawi kuchimake kwa nkhani zenizeni. Ngati nkhani imeneyo kuno kulibe, dziwani kuti nkhani imeneyo ndi yabodza. Ndiye mmenezi moto proto kwa nyomputa. Kipugwa nkhani tu yambaba noi. Ikatandanda ya bandicho odu tsamu mseo sakadama. Abantu wawezi kamani mzoni jadi bene. Ibukolingana ndi masiku ano technology ilipoyi pakana artificial intelligence bofuli kukhala ndi nyumba yake kandidani anada wonse kukhala ndi luso ndi kutekera kuonaka mayamba mabizinesi wawo akuthandizika ngakhalenso registration imene ya business iwe azidzathandizika so nyumba yake yomwe. Pamene mwachili bwino wali ndititokoza akuluakulu wa mzoni wonse amene tukuyana nawo ntchito woyang'anira nyumbayi, amene azimanga ntchito, amene andandakale uko kuyambako nayamba za serious ndithu. Ndikoti nchikhulupirira kuti pomatha miyezi 14 patukaso nyumba yokongola pano imene aliyense adziwe kuti tikamati mzuni self-reliance, excellence, malo ake ndi wano. Ambuya kudalitseni agogo zikomo inkosi ntwali mafumu onse komanso afumu atula kumene ndimakhala ine na amene amanyang'anira nonsenu. Ambuya kudalitseni zikomo. Auzi!
I need to explain to you what will happen in the next year, guys. So, one, I did have and then you get the break.
You remember me? Ciao, non ci guardiamo bene, non da quella muchacha qua. Black spagnolo. That Benyon was a very close friend of mine. That Benyon was a very close friend of mine. Even I don't want to make a US Benyon. Okay. Bye. Yes, madam. Chakula ndani dzina lanu ndani? Ine ndine Wina Chawinga. Mmozi wa phunzitsi. Pa Mzuzu University. Komanso ndi amene ndili ngati coordinator kapena kuti amene akuyang'anira imene kumaita skills for a vibrant economy. Kumamena kuti save project yomwe akuti thandiza ndi World Bank komanso ndi boma lathu la Malawi. Ndi project ya 100 million kuno ku Malawi. Komano ma universities onse tikutenga kombali and from 100 million Mzuzu University inapasidwa 6.3 million US dollars. Pandrama imeneyo tili ndi zinthu zingapo zomwe tikupanga zothandizira anyamata atsikana makamaka mu mbali ya yokhuzana ndi mphamvu ya zuwa kapena kuti za energy, solar energy komanso ndi za ukadaulo ngati za ICT. So ndikungoona kuti chibuilding pa laptop pa computer apo chibuilding chokongola kwambiri ndi chibuilding chanja ndi pasi apa ndikungoona zojambula zina zimene zikujambulidwa apa chanchani. Tafotokozani anthu ma viewers pano akufunsa adziwe kuti ndi chani chimene chochitika panopo. So chomwe chikuchitika pano chinena kuti kuchoka ku project yomweyo ndalama zina tikumanga chinyumba kapena kuti chinyumba chimene chocho chizachita ntchito zingapo. 1 chichomphunziriramo 2 chinyumba chimene muchiona chabwino chokongolacho ntchito yake izanena kuti anzathu amene ali ndi kuthekera amwe ndi masomphenya otakoza kubwera ndi ma innovations pa chizungu oti ama innovations amenewo akoza kuthandizidwa ndi ama professors kuti apite pasogolo kuti ma innovations amenewo akhale zinthu zoti zithandizire kupanga kuthana ndi
mavuto amene timakuwana ku Malawi. Innovations ngati chani ndi chani. Ma innovations amene kutanthauza panopa ndina kale meta imira pazuwa pa. Zuwa la ulero mwana tipasa mulungu ili. Ndikutimenya panopa. Komano tikufuna kuti mu chibuilding imene mukapena mu chinyumba chimene chocho. Anyamata ndatsikana ndazimayi. Akhale ndi masomphenya oti akhoza kupeza njira zina zasopano za makono zoti tikhoza kutenga zuwa la magesi. Zuwa kulisanso kukhala magesi. Kuti magesi awawo apezeka kuti akuthandizaso kupanga zinthu tizina nimkuza kuti kwati kunoko manufacturing country we are agricultural country kuti anzatu alimi akuzoma kusa ntchito kani mawater power kandi achani kumuzi komwaliko koma tikufuna njira zosalira kwambiri ndalama zambiri ndi example imene tingapereke komanso izi za ICT tikuzitikamba panopa zofunikanso kwambiri kuti anzatu amene ali ndi luso wotakhoza kubweretsa njira ina panopa iniyo mukuisa ntchito foni iyi amene anayipanga design ndi akwina kwake muchinyumba ichichi tikufuna kuchoke mafoni oti aku Malawi oti zagulise kuposaso iPhone oti zaguliseso kuposaso Nokia tizagulise kuposaso Samsung nani akona pati ma applications amene makusa mafoni kani ma computer chilichonse kandi kuza umoyo kaya kundiza ulimi koseko tufuna anyamata amene akaima innovations amene azathandize kupangisa moyo watu ukhale ofewa omwe tikuyenda kukwanirisa masomphenya a dziko la Malawi kuzera mundondomeko je imati Malawi Vision 2063 ndito Subano ndifuse nawo amene kodi ndi wina aliyense atha kumabwera kuzangophunzira nawo kapena ndi okhawa ophunzira pa Mzuzu University kapena ndi wotani kuti anthu amvetsetse kuti mwina muthu opezeka zoti mawu anthu ayamba kutulukira panopo tafotokozani kuti anthu otani amene azizapanga zimenezi fusora bwino kwambiri ndi fusora bwino kwambiri poyamba mina poyankha ndene kuti ndafotokoza kale kuti ndi boma limene likumanga chinthu and boma likutipanga encourage kapena kutilimbikisa kuti Mzuzu University mukhale mfolo la wina aliyese munthu akakuphunzira pano pa university kakuphunzira kandi kuyunima kakuphunzira ku technical ka munthu ali kumuzi kwenikweni kuchitipa uko kandi kunkhatabe kumuzi akuti ineyo tu ndikuchallengeani ndikhoza kubweretsa china chake cha innovation yoti ndikhoza kuthandiza kuthana ndi mavuto aku Malawi timuza tibwerani koma ndilota kuyankha machidule tonse ngololedwa ndipo ichi ndi mafotokozaso pamene amatifosa MBC kunena kuti ichi boma ndama yati pasadali eti sikuti ukachika machedwe chivuto sikhaso boma ndikuti ndifetoka 15 months ichi chikukamanza bwera uzaka usona office yako nokuno mipando ili momwemo uzaka kuona nyamata ndatsikana akupanga za innovations zao pamoja ni maprofessors zao ndito aita kunyambira ndatokoza kwambiri thank you very much viewers bwerani ma viewers mwamva zimene wanenera komanso nkhani ya mphamvu osaje baba akhala kubwera ntchito imene kwambiri ndiyoti ipindulire ophunzira apano pa Mzuzu University komanso anthu ena ozungulira kudziwa bwino ine kuti pala anthu ena amakhala kuti ali ndi maluso osiyanasiyana okhudzana ndi nkhani okhudzana ndi zinthu zamakono ntchito zamakono koma mwina sanapeze mwayi obwera kuno iyinso ndi njira inanso yomwe ithandizire anthu ngati amenewo kuti akhale nawo chifupifupi ndi sukulu imeneyi ya Mzuzu kuti apereka ndithu maganizo awo maluso awo okhudzana ndi ntchito zokhudzana ndi luso la makono mphamvu komanso ntchito zamalonda ndi kwambiri chidwi chake cha malo amenewo kukhala ophunzira kuno kusukulu komanso akuzungulira nkhani za achinyamata ndi amayi ndi chidwi chake tingapita mtsogolo kupanga achinyamata komanso amayi ndi ana osachedwa mtsogoleri wa dziko Lazarus Chakwera amafika ukamaliza ukapeza pale check beba usijejera
Amarasanga Marinka Benamau Wadziko Lero Tazapana ufuna sankuri akapenda kuti ground practice achitiki kwechomwete kuchicha kunena keuti entrepreneur training and compassion center chimene chikhale popano pa Mzuzu University zimene sokondedwa sikwafuna kutisonyesa kunena kuti ife tili mmasomphenya komanso tili nkukhulupirira komanso watsolera kunyamata kuti alinake kuchekera kusita dziko limene pano mafuna kuseni kuti God bless you, God bless Malawi. Thank you. The Right Honorable Dr. Michael Usi, Vice President of the Republic of Malawi, the PS, the Minister of Education, Dr. Rashid Mbedikiri, the Director of Higher Education, the Ministry of Education, Dr. Ledis Enea, His Worship, the Mayor, Councillor Brian Nyasulu, the Regional Chairman of my Congress Party in the North, the President of USLEC, Mr. Wesley Marekano, this is the University Student Representative Council, the Managing Director of AWW, who is the project consultant, Mr. Valeki Kaumba, all protocols observed. Your Excellency, welcome to Mzuzu University. It is a pleasure that you are here this morning to perform the groundbreaking ceremony of the Entrepreneurs Training and Incubation Center. Your Excellency, this is a building which is going to be constructed with support from the World Bank, but which your government did support for the different universities. This is the skills for a vibrant economy, and several institutions are participating in this. And Your Excellency, we have this morning our consultant who is going to explain what the project is all about. So Your Excellency, let me hand over to the project consultant, Mr. Valeki Kaumba. Thank you, Your Excellency. Your Excellency, Dr. Lazarus Chakwera, the President of the Republic of Malawi, Your Excellency, First Lady, Madam Monica Chakwera, Right Honorable Dr. Michael Usi, the Vice President of the Republic of Malawi, and all protocols duly observed. In a strong of memorial, yo chepera one woman no sangala bila katika ili pande explain santani ya nyumba ile koma kulanga sikula katika ile nyumba hii ikumangika kwa ministry wa one kama sokita zile kuti sukuru yanzuzu ikale to muscle. So the school is a building when I walk with the walls of the school. Romano, Mzuzu invested, Ministry of Education, around the school is Hope. Then Hope again building when I want a picture that building in a human guarantee contractor, Zina Architect Construction Limited. Hii ni kampani ya kutoka Malawi. Tukiendeleza kuti project imene ijenga ndalama zokwanira 57 million kwacha. Kuyamba omanga nyumba imeneyi ya mwezi wake alebe. Tikudira kuti tikamadusa kumafika mwezi wa 14 tikaitamaliza. Building imeneyi izatenga anthu ophunzira okwanira 450 nthawi imodzi. Zili ndi Mzuzu University itumira pasiku akuza kumaona kawiri ndikuitira pa 900. Ndiponso yapangidwa design kuti ikhale ndi anthu othandiza kupereka maphunzirowo, ndiponso ndi kusamalira nyumbayi okwanira 20. Chifunzi tikuona pano ndi
floor plan ya pansi pa building yathu. Building yathu ili ndima floors 4, ground plus 3. Yomwe ikae tinena kuti building yathu ili pano pa Mzuzu University kudutsa ma floors 4. Kodi yaitali kwambiri ndi library apaso imeso kwamso finance ndikoma. Je pa ground floor pali ma classroom, pali ma workshop, ndiponso ndikamenso pali kulandira alendo kakumene building yathu. Mukaonetsetsa apa ndikona no first floor, mukaonetsetsa building iyi ya floors 4 muli ma technology ngati ma elevator. Elevator iyi ndiyo chizikisaso ntchito ndi anthu onse ophunzira aziphunzitsi ndiponso ena amene inakuisa ali pa wheelchair. Ndiye mayendedwe kuchokera pa ground floor kupita pa floor number 4 simakhala kovuta kwa munthu aliyense. China mwa chimenenso tinaganizira kupanga design building iyi ndiyoti izigwiritsa ntchito mphamvu ya magetsi aisikomu ochepa. Ndiye muiona kuti building iyi ikuoneka kuti ndi yaying'ono mu food market, kuti dzuwa lafika kumamawa lakumadzulo zithaso kuwala maklasirumu maushokosi. Palibe chifukwa yoni masana tiyasa magetsi kuti magetsi asingofunikira kugwira ntchito ku zipangizo, makompyuta, machine koma osati kulingira ndi usiku wake. Zina zimene zikuzisidwa building imene iyi ndi maphunziro okuzana ndi AI, artificial intelligence. Momwemo muli zinthu zokuzana ndi incubation center, ndi ophunzira athu atophunzitsidwa maphunziro osiyanasiyana akuzasongera maso na business yawo. Koma sikuti pa business yo ayamba pawakaliya. Sukulu ya Mzuzu yathandiza kuyamba business, kubangalisa business, kuzaso kuti kubanga operate business kwakakotana. Ndiye chifukwa chake training is also incubation. Panopa tikuona zithunzi zopangira kompyuta zimene zikuonesa kuti building yathu ikamalizika idzioneka matano. Ndiye iyi ndi video ionereni zikukwambiri. So after the briefing, what is happening now is that His Excellency the President is proceeding to launch the construction of the project by beginning with the breaking of the ground, and thereafter he's going to unveil the platform. Thank you very much.
One great initiative that will change also. Now this facility here in Mzuzu University, one great for user benefits. One question to remember, this is not only benefiting the students here, but also the people surrounding this area, community, especially the youth and the women out there. Wow, having that idea that we need to explore more. This is your beauty. The ICT and energy. The main priority as an institution here, we are really looking forward to the completion of this for more of our students and of course the community to benefit. Not just the community, but also as a country to benefit from this. So what is happening now is that His Excellency the President is proceeding to unveiling the plaque. Thank you. Osaiwala kupanga subscribe ku channel ya AMTV Malawi.